Andikwazi ukuthetha, andazi uba bekutheni ndizothethe mna. And okwesibini, bendiyibhalile into endalibala nelaa phepha bendiyibhalile, so inzima nje into eza kwenzeka. Kodwa ke mna ndime apha namhlanje just to remind uba thina singobani, then what do we value, zintoni izinto ezibalulekileyo kuthi as this family. Ndiye ndathanda ukubhideka ke because ngoku njengoba kutshiwo uba ndingumamacingwane, sihleli notata uTshezi phaa, saziredefine. Ngoku andiyazi ngoku noba ndizabe ndithetha ezakwaTshezi na okanye ndizabe ndithetha ezalapha, kodwa I think they are closely linked and they are intertwined. Into endithanda uyikhumbuza, thina singoodiya, oobhejula, oogungu, ooqhwesha, oomageza nenkomo. Singabazukulwana bakaHlaphezulu njengoba silapha kule ndlu. Izinto endifuna uzikhumbuza ngoHlaphezulu, uHlaphezulu utatomkhulu wethu wayengafundanga kuyaphi, kodwa he had big dreams. Wayenamaphupha amakhulu kakhulu, nengcwaba zange likwazi ukuzicontaina ezo dreams zakhe, such that izinto awayezinqwenela zisafulfileka nanamhlanje. And ngolu hlobo ndibona ngalo, aziphelelanga kule generation yethu, it's still continuing. Utatomkhulu wethu wayengesosityebi, wayengesosityebi. Le ndlela ndifuna uyibeka ngayo is that wayengenabuhlanti bukhulu ngaphezu kwababanye abantu, kodwa yena wayezibona engumntu omkhulu, umntu, a gentleman, I would say. Utata uye wacacisa ngebhayisekile yakhe awayedla ngoya ngayo eKomani. Kuthiwa ibhayisekile yakhe yayingafani, yayingeyobhayisekile nje, yayingafani nje nazo zonke iibhayisekile, because yena wayezibona as umntu obalulekileyo, ne. Utatomkhulu wethu, enye into siyifumene nabo qhaya, okay, siyifumene noodadobawo basichazele le nto, noomama basichazele le nto, nootata basichazele le nto, uba utatomkhulu wethu wayebathanda abantu. Kudla ngokuthethwa ngaye eme emOkhini, wayedla ngokubona abantu besiya kubeyele, wayeyababize kuba eyicinga indlela abayihambileyo nonxano abanalo, ababizele ngaphakathi endlini uba mabafumane into yokutya. Thina ke siphuma kwelo khaya, ikhaya elibathandayo abantu. Utatomkhulu wethu kwakhona ube nendlela of making people to feel special. Ndizawuthetha imizekelo emibini.